Rumah Sarah ya, Pak Haji. Mas Pur mau kemana? Mau ngojek, males di sini diledekin Pak Haji terus. Iya. Ngomong gua kenyataan. Gua kagak ngeledek lu. Iya. Udah, tapi jangan lama-lama. Aku rugi waktu. Iya. Bu, nasi uduknya 4 ya, lengkap. Ih, kagak usah, Umi. Kagak usah pergi mana? Kagak usah aja. Ih, kagak boleh begitu lu. Aduh, ntar Umi. Kok buru-buru? Duluan ya Umi, ada orderan. Assalamualaikum. Salam, kasih ya. Assalamualaikum. Ojak. Ya. Assalamualaikum. Mas John tunggu sebentar ya. Mau order lagi? Iya. Kemana? Ya pulang dong. Ya udah, tapi jangan lama-lama. Aku rugi waktu. Iya. Bu, nasi uduknya 4 ya, lengkap. Pak Haji, hari Minggu gini sepi amat ya, kenapa ya? Iya. Pur, di rumah masing-masing. Main sama anaknya, main sama bininya. Kalau yang aki-aki, main sama cucunya. Emang kayak lu, punya bini kagak, anak apa lagi? Lah Pak Haji ngapain di sini? Iya. Kalau gua perek, lu susah nyari kopi kan? Iya kan? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh manis 1, Pak Haji. Bentar ya. Min, lu dari mana? Habis nganterin penumpang ke Blok M, terus pas pulang lewatin pangkalan, ketemu sama uminya Bang Ojak. Umi nganterin aja ke rumahnya Bang Ojak. Uminya Ojak? Ngapain? Iya. Lu pakai nanya lagi. Dia kangen. Namanya anak semata wayang. Pur, nanti lu kalau punya anak pasti begitu. Kangen terus. Punya anak sama Sarah ya, Pak Haji? Mas Pur mau kemana? Mau ngojek, males di sini diledekin Pak Haji terus. Iya. Ngomong gua kenyataan. Gua kagak ngeledek lu. Iya. Bapak mau kemana? Mau ke tempat mak tua kamu. Tadi Bapak disuruh ke sana. Ngapain? Bapak juga nggak tahu. Oh iya, nanti kalau ibu bangun, bilang aja Bapak ke restoran atau ke tempat cucian motor ya. Jangan bilang Bapak ke tempat mak tua. Emang kalau Bunga bilang Bapak ke tempat mak tua kenapa? Kamu ini gimana sih? Bapak bilang jangan, kamu malah nanya. Udah, Bapak berangkat ya. Jagain ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu mau ngopi, Din? Iya, Pak Haji. Seduh aja. Kagak usah diaduk. Iya, bentar ya. Kenapa sih Bang selalu pesen gak diaduk? Emang rasanya kayak bagaimana? Lo penasaran? Pesen aja sama Pak Haji. Ogah. Dan, Ya Pak Haji. Mau kemana lu? Ada keperluan sebentar. Iya. Kagak ngopi dulu. Terima kasih Pak Haji. Yuk semuanya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Iya. Ini ya Bu, kasih ya uangnya ya. Kasih. Ayo Mas John. Udah order belum? Oh iya lupa, tolong pegangin. Udah. Aku terima nih. Udah ya? Nih. Mbak Yuli, itu nasi uduk banyak amat buat siapa? Buat Yuli sama emak. Yuli sama emak? Kan baru dua, sisanya? Ih, Mas Jono mah kepo, mau tahu aja. Yuk. Din, lu kenal uminya Ojak kagak? Kenal Pak Haji. Emang kenapa? Iya, dia mau kemari. Ke warung Pak Haji. Maksud gua, dari Depok dia mau kemari, ke Rawa Bebek, ke rumahnya si Ojak. Ngapain uminya Ojak ke Rawa Bebek, Pak Haji? Iya, dia mau ngelamar si Ratna buat Ojak. Mbak Ulin kenapa? Iya. Udah beres nyucinya, Tis? Udah, Pak. Lagi direndam pakai pewangi. Iya tuh. Tis. Geningan kerja di proyek teh ngeunahnya, Tis. Poe Minggu ada libur sehari. Alhamdulillah, Pak. Makanya, Tis, kalau ada libur seperti ini teh, manfaatkan atuh. Ya nyuci, ngestrika. Kalau ada waktu yang lebih, refreshing atau jalan-jalan ke mana gitu. Biar hari Seninnya kamu teh fresh lagi kerjanya. Iya, Pak. Mau kemana kamu teh? Mau ngejemur atuh, Pak. Oh, Tis, kalau Bapak nanti beres ngestrika, Bapak mau nyari sarapan dulu ya. Iya, Pak. Assalamualaikum. Yang. Ujang. Nyari si Ujang, Beh? Iya. Kagak ada si Ujangnya, Beh. Kemana? Lagi pulang kampung ke Purwakarta. Oh, iya. Ya udah, saya duluan ya, Beh. Iya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, eta kana beungeut atuh lalaunan, Tis. Maaf, Pak. Maaf. Kamu sarapan apa? Terserah Bapak aja. Kita sarapan nasi uduk aja ya. Iya. Pergi dulu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak sama Kang Tisna udah sarapan belum? Belum. Kebetulan nih, Yuli bawain nasi uduk. Makasih ya. Ulu-ulu Neng, baru Bapak teh mau beli sarapan nasi uduk. Taunya pucuk dicinta nasi uduk pun tiba. Alhamdulillah kalau pas begitu. Iya. Ya udah kalau gitu Yuli pamit dulu ya Pak. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam, Tin. Babe dari mana mau kemana, Be? Gua dari rumahnya si Ujang, tapi orangnya kagak ada, lagi pulang kampung. Emang Babe mau ngapain?